Тыа хаһаайыстыбатыгар улахан суолталаах оттооһун хампаанньата чугаһаата. Быйылгы былаан чопчуланан, улуустарынан улуустарынан үллэриллэн турар. Республика үрдүнэн 493 тыһыынча тоннаттан тахса оту, 13 тыһыынча 800 тонна сиилэһи, 14 тыһыынчаттан тахса синааһы бэлэмниэхтэрэ. Сиһилии Екатерина Мосова кэпсиир. Үрэх сирдээх Таатта дьоно өрүү да буоларыныы төһөнү оттуохтаахтарын ааҕынан-суоттанан олороллор. Барыта 35 200 туонна күөх оту кэбиһиэхтээхтэр. Онуоха курааннаан күн туран биэрдэҕинэ Алдан эҥэринэн хойуу оту сомсор иннибит дэһэллэр. Онтон Амма эҥэр төттөрүтүн сөҥүү ардах таарыйдар ханнык диэн баҕалаахтар. Ол эрээри хайа да түгэҥҥэ кур от саппаас баара абыраллаах. Быйылгы кыстыгы 8 тыһыынча тонна кэриҥэ Хаппаас оттоох көрүстүбүт, онон быйыл күһүн суол туруор дылы ол былырыҥҥы куроппутун аһатаммыт тиэрдиэхтээхпит. Аны билигин республиканы ыллахха, бу сайын 493 тыһыынча туоннаттан тахса от оттонуохтаах. Эбии аһылыкканаан 28 тыһыынчаттан тахса туонна сиилэс, сенаж бэлэмнэниллиэхтээх. Урукку дьылларга курдук быйыл от хампаанньатыгар анаан республикаттан үп-харчы тыырыллыбата. Бэйэ кыаҕынан улуус хаһаайыстыба күүһүнэн быһаарыллыахтаах. Сорох улуустар бэйэлэрэ көрүнэн олохтоох бюджеттэн бу көрүчэ тылаһытыгар диэн көрөн олороллор. Сунтаар уонна бу Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас куруук тэрээһиннээхтик итиннэ көрүнэн олороллор. Окко киириигэ тэрээһин саҕаланна эрээри, ханан да сөрүүн халлаан туран күөх от хойуутук өрө анньа илик. Икки сыл собуруччу курааннаабыт Ньурба дьаарханнара Бу сайын 1128 туоннаны күрүөлээтэхтэринэ табыллар. Олох ыксаатахтарына ыраах чиэски сири сирийэн оттуурга бэлэмнэр. Ол да буоллар оччоттон баччаҕа диэри аһатан кэлбит суптурҕан сыһыы быйыл да матарбат ини дэһэллэр. Быйыл уу үчүгэй киирэ сырта. Окумот ол этэмин дии үүнүөхпүтүн ол халлааммыт тымныйан ол хаһыҥнаан хайаан ол бытаардан турар пак. А так тэптэҕинэ тэбэн биэриэ кини. 800 тонна баҕас биир тургантан да ылыахха сөп. Билигин ыал үксэ техниканан оттуур. Ол быһыытынан Туймаада лизинг хампаанньа нөҥүө саппаас чаас кэлиитин тустаах министерство хонтуруоллаһар. Маны тэҥэ сенааһы оҥорор техниканан хааччыллыыга болҕомто ууруллар. Хара манныгыттан эрдэ тахсан бу хаачыстыбалаах отуйугар элбэх үгүс оту оттуохха диэн кэнники күҥҥэ хаачыстыбаларбыт эмиэ сиилэстээҥҥэ болҕомтобун ууран эрэллэр. Онон быйылгы дьылтан сиилэстээн арыый да эбиллиэҕэ дуу диэн эмиэ көрөн олоробут. Онон күнү-дьылы куоттарбакка от ыйын бастакы күннэриттэн күргүөмнээх үлэҕэ турунарга тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэһиттэрэ ыҥыраллар. Этэргэ дылы, самыыр ардах сиигирдибэтэх маҥнайгы хотуур ото сүмэһиннээх, иҥэмтиэлээх буоллаҕа. Екатерина Осова, Василий Соловьев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.